读多少啊？听懂。Colors 颜色。红色 Red Red 红色 Red 红色红色 Red 黄色 Yellow Yellow 黄色 Yellow 黄色黄色 Yellow 绿色 Green Green 绿色 Green 绿色绿色 Green 蓝色 Blue Blue 蓝色 Blue 蓝色蓝色 Blue 粉色 Pink Pink 粉色 Pink 粉色粉色 Pink 紫色 Purple Purple 紫色 Purple 紫色紫色 Purple 橙色 Orange Orange 橙色 Orange 橙色橙色 Orange 棕色 Brown Brown 棕色 Brown 棕色棕色 Brown 灰色 Gray Gray 灰色 Gray 灰色灰色 Gray 黑色 Black Black 黑色 Black 黑色黑色 Black 白色 White White 白色 White 白色白色 White 做得不错呀，小朋友喜欢我们的频道记得关注哦。